Mutegeri umwende, marietwa ni Wakili Hilary Sande, uria wi Mutegeri umwende, marietwa ni Wakili Hilary Sande, uria wi mwaria umunene wa thirikari ya Gavana ni Mama. O ta uria twekire wirane, Jumaa cionthe tukethirwa tukireta ripoti untu bwa ngugi iria irikitie kuthithua ndene ya Meru County, mitaratara iria iikia gwitira mwananchi ngugi, na mibango iria itite na mbere kubangwa ikenda kaana ka Meru komba gutetheka. Mwaka juju tukiambiria, ni twekire wirane twabwira mwaka juju ti jwa siasa, mwaka juju ni jwa gwitira kaana ka Meru ngugi. Na baria bategaira na baria bathigitaira witi ngugi bwa thirikari ya Gavana ni Mama, ni bukwona thirikari i ngugine na itwenderete gwita ngugi, na guti kunogoka ndene ya utongeria bwa Gavana ni Mama, monka wirane buria bwekire bumbe gukinyanira. Narua twina ripoti ya kiumia giki, twina ripoti ya kiumia na aria twitite, na itugwitikia gukurukira ngwataniro iria twinayo kati ya thirikari, atongeria na ananchi ba Meru County, tukomba kwithirwa twina maendeleo na Meru County ikethirwa ikigunika gukurukira utongeria bwa Gavana ni Mama. Narua ii Njumaa ya ntariki 27, tukwithirwa na ntuku i very busy, ntuku ina ngugi nyingi. Na aria rukiri na mapema, gavana wetu, Her Excellency Gavana Kawira Mwangaza, arukire gucemania na uria wari igita rimwe woman representative ndene ya Meru County, uria twiji ta Florence Kajuju, uria nandi urungamirite obichi ya Commission on Administrative Justice, Office of the Ombudsman. Madam Florence Kajuju no kari na Madam Mercy Wambua, uria wi CEO wa commission iu, na bariungire gavana wetu, Gavana Kawira Mwangaza, obichine yetu aja rukiri na mapema, bethirwa na rwaria ruraja, ruria rukwoneka rugatetheria kaana ka Meru komba gutetheka. Ibetikaniririe gukurukira wendi bwa gavana wetu. Gavana naugire akaeja na obichi aja ndene ya Meru County, obichi iria iketherwa na officials kana aiti ngugi ba kuuma obichi ya Ombudsman Nairobi, ikenda antu ba Meru bomba kwona justice kana bomba kwithirwa aria bakwithirwa bakinyirwe na ibakwendeera utetherio bwa sheria bakomba kuriunga obichine iria. Baria baiji obichi ya Ombudsman itethairia antu baria batikumba gukinyira mawakili, antu baria bakurukirite meetia mwanya mwanya na bakwenda kutetherua ni thirikari bomba kwona iria tugwita justice kana haki yao, bageta obichine ya Ombudsman. Kuu gukurukira rwaria ruria rukari na gavana wetu, His Excellency Gavana Kawira Mwangaza, ruria rukari na Florence Kajuju, ruria rukari na Mercy Wambua na atongeria bangi baria baeaja ndene, baria bakumuriungirite gavana wetu, nitukwona kaana ka Meru gakethirwa gakigunika. Gavana wetu akuthiria mucemanio juu, nombere gucemania na atongeria ba kuuma South Imenti, ba kuuma Abogeta. Atongeria baria ni bakwijite kwariria gavana wetu, bathithia mucemanio jwa kwariria mantu ja mucemanio, na ibaethirwa na rwaria ruraja ruria rumbite gutetheria, ruria rukoneka rugitetheria antu ba Abogeta, more specifically South Imenti. Burikane gavana wetu naugire uti area akabagua, area cionthe akomba kwithirwa akicimenyera, akicikaria, ikenda tumba kwithirwa na maendeleo ndene ya Meru County. Gavana wetu, Her Excellency Gavana Kawira Mwangaza, akuma au, nathithirie mucemanio na Mithika Linturi, waziri wa agriculture, uria baokari nawe mucemanione mwanya mwanya. Mbere bathithirie mucemanio ndene ya Meru County, obichine ya gavana, bakuma au beta moja kwa moja monka cibitari ya level 5. Bakuriungite aria Meru General, ikenda bomba kwona bill ila ciukare aria cia antu baria bararikurukite mutino ndene ya Igembe. Bararirite igoro waziri, baririre igoro gavana, na ibarombere bomba kwithirwa bill ira yao ya 295,000 ni kumba kwa cleared ni waziri Mithika na gavana wetu uria twendete, Gavana Kawira Mwangaza. Atongeria baa ni bombere ku offset bill iria na family iria cirari na antu baria barembere kunogokwa batiumba kwithirwa bagitua mbecha iria. Gavana ibaririe na waziri, bomba kwaraniria uria bakethirwa na partnership na ngwataniro, ikenda tumba kwithirwa ndi tukwona utethio kuma ki thirikari ya William Samoei Ruto na thirikari ya gavana ni mama cikigwatanaira, ikenda maendeleo jomba kwija ndene ya Meru County. Waziri naugire ena witikio bagwatanirite na gavana wetu bakomba ku boost urimi ndene ya Meru County. Murimi akethirwa akigunika, murimi akethirwa agitethanairia, agitetheka, ontu gukethirwa na ngwataniro inthongi ya gavana na waziri Mithika Linturi. Kiria tukwenda kwona ni utethio na murimi na kaana ka Meru gakiumba gutetheka. Ibariria na baeka mikakati ya akui na mikakati ya kuraja, na batwe uria tukwona ni tukwona Meru County nitite gutetheka. Nkuruki, Gavana Kawira Mwangaza akuthithia mucemanio jungi o narua na atongeria ba kuuma Igoji, batongeretie no umwe uria wari MCA ndene ya Igoji, na ibariria mantu jaria bakomba gutethaniria na atongeria baria ba Igoji. Gavana naugire miradi iria yambiritue igita ria gavana uria wari ku na irungama, wakamitegera one miradi iu ikumba gukinyanira na kaana ka Igoji gakumba gutetheka. Nkuruki gavana neekire wirane, auga ena mibango ya Igoji, na Igoji rikethirwa rikiukira ndene ya thirikari ya gavana ni mama. Ndene ya mtandao, ni kurari na mwana umwe ugwitwa Meme, uratumite mbicha, akiuga agucwa ngugi miaka 9, na atona ngugi kuuma akuthiria university. Narua no ethirwe na nafasi ya kwithirwa ena mucemanio na gavana Kawira Mwangaza, ara aretere mathina jawe, ara gavana amuthikirire, na gavana omba kwithirwa akimwira mwana uria akamba kwithirwa akiona ngugi. Ta thirikari ni tukumenya twina aana babaingi bathomete cukuru, batikwona ngugi, na thirikari ya gavana ni mama ni igucwa uria igatetheria aana betu, either gukurukira kubatetheria kwambiria biashara, ontu gutina nafasi cia ngugi, kuba support bakona tutenda hapa na pale, ikenda aana betu bomba gukira. Kwou gavana wetu ariuge na mikakati ki aana betu bombe kwithirwa ni bagutetherua, bombe kwithirwa ni bakwona ngugi. Kwou ukagita kioneki kiaku, ukanoga nkoro, ukaunika nkoro, gavana ni mama nakubuthuganiria na nagwika mikakati iria ikombika ikenda Meru County yumba kwithirwa ni igukira na aana betu ni bakwona ngugi. Gavana Kawira Mwangaza akuma obichine narua iji, nariungite ntura ya Kanyakine, aria cibitari, aria gavana wetu akwenda kurugura mochari. Baria bategaa habari ni bakwona Meru County ni tujuritie mochari yetu aja Meru County. Antu batikumba kunogokua mbuga bwa reasons mwanya mwanya. Ta igoro baria bategaa habari cia nyomba inene, ibarona iturerawa Meru Level 5 mochari niumbite kuujura, itina antu baria, itina aria tumba kunogokia antu betu. Kou gavana wetu nariungite aria Kanyakine, aria etite kwambiria mradi juria, ikenda tumba kwona kethira kuu tukatetheria thina iji ya kwithirwa tutina antu ba kumamia antu betu baria beterete kunogokua. Gavana wetu atikunogoka, gavana wetu atikumama, gavana wetu arita ngugi utuku na muthenya ikenda kaana ka Meru komba kugunika. Ntuku ya Jumatatu, ofisa ba State Department, National Housing and Urban Development, ni bari na consultative meeting ndene ya obici cietu cia Meru County, aria bacemanirie na County Secretary wetu na CEC wa Finance, aria bariririe mibango iria iri yo ya national government ya gwaka nyomba iria cigeetagia civil servants kana iti ngugi ba thirikari ndene ya Meru County. Burikane, ki thirikari iria ikurukire, President Uhuru, ki iria eta Big Five, nari na mubango jwa gwaka nyomba, na President Ruto akwija, narajukirie mradi juu, na nakwenda kwithirwa nagwaka nyomba iria muntu akareaga rent, kana mbeca iria muntu etawa mwicho wa mweri, na nyumene ya miaka 15, nyomba iria ikethirwa ni eku. Nandi ofisa baria ba national government ni bejite aja Meru County, aria baethirwe na waria na county secretary na CEC wetu wa finance, na kwethirwa kwina ngwataniro na rwaria rurwega ruria rukona antu ba Meru bakiona nyomba iria, ku identify site, ku identify aria nyomba cigakwa, na mikakati iria ikethirwa o ikenda Meru County yumba kwithirwa ni kugunika kumania na muradi juju jwa national government. Ni tukwona gukethirwa na partnership inthongi, national government, county government, ikenda Meru County na akari ba Meru County bomba kwithirwa ni bakutetheka na ibakugunika. O nkuruki o ntuku iu, munini wa gavana, deputy wetu uria twendete, Honorable Reverend Mutuma Ntwithingia, nari na mucemanio na team iria itongeretue ni umwe wa anasiasa babanene, wakiri umunene, Doctor Miguna Miguna. Doctor Miguna Miguna nejite nari na rwaria ndene Kemu, kuu nariungite aja ena Chancellor Professor David Kigonja, Director Kemu Town Campus Nicholas Riungu, Kemu's Director Stephen Maore na Evelyn Muthama, kwariria partnership iria tukethirwa nayo na Kemu University, Meru County Government na Meru County, ikienda tumba kwithirwa ni tukwona matunda jamega na partnership. Doctor Miguna Miguna netite aria Kemu kwariria aritwa, kuba motivation na kwona uria kukethirwa kwina partnership kati ya Kemu, aritwa na Meru County Government. Partnership iji nicio tukwona ichikumba gutethia Meru County, ni kumba gutethia ana betu, ni kumba gutethia akari ba Meru, ikenda bomba kugunika na matunda jamega jaria jakwija na partnership inthungi kati ya thirikari na institutions iria twinacio ndene ya Meru County. Ntuku ya Jumaine, Ngavana Kawira Mwangaza nari na mucemanio jumunene na jumuthongi, jura ari na ambassador kuma Poland, Ambassador Jacek Baczynski. Bwana Jacek nariungite aja Meru County kwona uria gukethirwa kwina partnership kati ya Meru County na Polish government. Polish government ni imwe ya thirikari iria cisupportete Kenya, na mo nkuruki thirikari ya support thirikari yetu ya Meru County Government. Ni baaririe mantu jamaingi jaria jakomba kwithirwa tukiona uria tukomba gupartner na Polish government, ikenda thirikari ya Poland yumba gusupport Meru County Government. Kirwaria riu, ngavana narombere kwithirwa kwina partnership na ngwataniro na ambassador ura Jacek Baczynski, naugire nakuinvite aiti ngugi kadhaa ba Meru County bombe kuriunga Poland, ombe kubonania na partner mwanya mwanya, ikenda mautethio jomba kwija ndene Meru County. Ni tukwona Meru County gukurukira ngwataniro iria ngavana akuthithia na ambassadors na antu mwanya mwanya, Meru County ni kumba kwithirwa ikigunika na igitetheka. Bakuthithia mucemanio juria, ngavana ni baumira moja kwa moja bena Polish ambassador, beta monka Meru Fire Station, aria Mutindwa, aria twithairwa twina station yetu ya mwanki. Twetite aria ontu kwi iewa mwanya mwanya, thirikari ya county government ya Meru yaejawa ni Poland gukurukira Polish ambassador Jacek Baczynski. Into bimwe biria biaejanirwe ni machine ya kupampaga oxygen ki mutungi juria baria boragia mwanki ndene ya Meru County batumaira ikenda bomba gutonya miankine. Machine iria twerawa ni nkuruki ya million. Kwi tukwona Meru County ni kugunika gukurukira partnership mwanya mwanya iria tukuthithia na thirikari mwanya mwanya. Nkuruki twaerwa iti, ni twaerwa TV, na nkuruki gavana na Polish ambassador ni bombere ku launch na kurugura nyomba kana obichi na room iria ci aki injeru aria fire station yetu. Ambassador naugire akenderea gupartner gukurukira Polish government na Meru County government ikenda kana ka Meru komba kwithirwa gakigunika. Gavana Kawira Mwangaza kuma au atanogoka neetire moja kwa moja monka Kitheo, aria bari na MCA wa Nderea, ku launch aria kwarugurawa Macadamia Aggregation Center. Iji ikomba gutetheria antu betu ba kuuma Nderea, Kitheo, Akithi, baria bakuragia makandamia, ikenda bomba kwithirwa kwi o bagwika makandamia, na makandamia jaria jakugurwa, jakagurwa bwega, gutina broker kana antu baria bagutonyera gatigati. Ni twari na igita rithongi, na itukwona ngwataniro ni irejere kati ya gavana wetu na ma MCA. Gavana kuma au neetire Kiguchwa, aria eetire kurugura, kuthithia ground breaking ya thoko inene iria igwakwa aria Kiguchwa. Akuthirania na MCA Mwenda Ithiri wa Kithi, ndere Tigania West Sub County, ni bagwatanire na MCA o Kiguchwa, na bomba gwita kuthithia iria igwitwa ground breaking, ikenda bomba kwithirwa ni bakwambiria project iu ndene ya Kiguchwa. Ntuku ya Jumatano, directorate yetu ya trade ndene ya Meru County nethithirie kithurano aria ndene ya Gakoromone, kithurano kia Gakoromone Market Traders. Kithurano kii ni giatiritue ontu ikwagire nkuchanio na ming'ang'ano, indi gukurukira mitaratara imiega iria Director of Trade aekire, kiumia kii ntuku ya Jumatano, ni twombere kuthithia kithurano kiria. Tugicoka nyuma kidogo, twi aria Kitheo, a Kithi ward, MCA wa ward iria Mwenda Ithiri, na irire ngavana, Kitheo dispensary nechemukirwe na itiakirwe uria kubatere. Na gavana nekite werane na kaana ka Meru auga, ngugi cionthe iria cichemukitwe citiumba kuriwa, monka cithithwe ki standard iria mwananchi akwendekia. Kuu gavana natumire officers bawe kuma Meru County beta gutega condition ya Kitheo dispensary, na uma uma ibethire dispensary iria ithithitwe na muchemukio, na gavana naejanire directive dispensary iria icokerwe mbere mbecha chiriwa. Kuu contractor na macontractor jangi jaria jakuewa ngugi ndene ya thirikari ya mama, birirwa ngugi cia guchemukia itikubua, ngugi cia guchemukia itirua, monka ngugi itwe to the standard that is required. Ngugi no monka itwe to the standard that is required ndene ya thirikari ya gavana ni mama. Mama naugite uti michemukio, uti kuthukiria, uti kuita ngugi ya mwananchi uria gutibatere, ontu mama naugite no monka kaana ka Meru kombe kwithirwa gakikarua. Ntuku ya gavana wetu, Her Excellency Gavana Kawira Mwangaza, naumbere kuriunga ntuku iu Mbaria, Kirua Nari Ward, aikitwe ni atongeria ba Meru County na MCA wa area iria, Madam Murogocho, aria gavana alaunchire na hand over ki mwananchi Mbaria solar powered borehole. Borehole iji yaki ni thirikari ya county government na Copia, na partnership iji icio tukwona icigutethia mwananchi wetu wa Meru County. Gavana neerire ekuru, e mwekuru atitiga ekuru bakamata mitungi, na gavana naugite akaebarania mwekuru Meru County kuma na gutaga nduuji distance indaja akiaga nduuji. Borehole iria ikomba kwithirwa ni gutethia akari ba Mbaria ba Kirua Nari Ward bombe kwithirwa ni bakwona nduuji. Gavana naejanire miringiti ki nja iria ciina ubatu wa miringiti. Kwi antu betu ba Meru batikumba kwithirwa bakiona miringiti. Na eejana kitchen garden sacks, nkunia cia kuumba gutetheria aria karikone, ekuru betu bomba kurimarima na gutethaniria ikenda bomba kwithirwa bena tuirio turia bakarugaira family. Gavana wetu akuma Kirua, aria Kirua Nari Ward, Mbaria, netire moja kwa moja Kiagu Ward, Makandune, aria bagwatanire na MCA wa ntura iria, Bwana Simon Kiambi Ngaruna. Bwana Simon Kiambi nari na muradi jwa gucokia ana cukuru, naguririte ana mboxi mathanduku, na aromba ngavana aeta kumusupport. Na gavana ti muthao, gavana naugite agasupport ana betu baria be ma MCA, na gavana nongenetere nture Makandune gutega ngugi iria cikwenderea na aria Kiagu Ward, bumenye Kiagu Ward, thaa ii machine cia kurima barabara cina aria, barabara iria nyingi cia Kiagu thaa ii cigutamburukua, na itukutega miaka iria twitite tutithirwa twina thina ya barabara ndene ya Kiagu. Ngavana nombere gu support MCA na miringiti, ikenda aana betu bethirwa bena miringiti iria bakethirwa nayo naria cukuru, na miringiti ii ti aana betu beta kumama cukuru, ni miringiti ya kumama mathaa ja makai cukuru, cukuru ni ikuthoma, na ituku encourage aana betu bathome mono, ikenda bomba kwa kinya bo mangavana na ma MCAs ntuku imwe. Na kinya bamwe no beje bae mawakili, ta wakili Hilary Sande, kana bangi bombe kwa aria babanene ba thirikari, ta wakili Hilary Sande. Nkuruki gavana naugire we ati no batu kana ati na thina na MCA wiku kana wiku, akaba support bonthe, akabang'anania bonthe, independent candidate, ati na ba Azimio kana UDA, MCA bonthe kana ward cionthe ni cia gavana ni mama. Ntuku ya Aramisi tayo igoro, gavana nararokere rukiri na mapema kuthithia mucemanio na founders na directors ba Friends of Kenya Schools and Wildlife, ni NGO iria iita ngugi ndene ya Meru County, Kajiado and Baringo counties. Gavana ni barathithiria rwaria rwa kirefu, na bauga bakathithia collaboration na iria itawa Rotary Club International, iria i based na bambiritie muradi ara Kachiuru, Igembe North. Gukethirwa kwina school feeding program iria igatutetheria aana betu ba ECDE bomba kwithirwa na twirio, aana betu apart na kwona twirio, bakwona nduji, na bakethirwa bena sanitation na washing, uria bakomba kwithirwa bakithambagia njara. Partnership iji nicio tukwona ni cigutetheria aana betu na Meru County yumba gwita na mbere. Gavana akuma au moja kwa moja neetire Kangeta, aria eetite ku launch Poultry Model Village, iria yaaki ni thirikari ya Meru County in partnership with KOPIA. KOPIA baria bakuuria ni Korea Program on International Agriculture. I program ya Korea iria ijite ku partnership na murimi wa Meru County, ikenda murimi wa Meru County omba kugunika. Gavana naugite miradi ii akami launch Meru County yonthe. Gavana nagwita Tigania, nagwita South Imenti, nagwita Imenti, guti no atigwita, ontu gavana augite akang'anania Meru County na Meru County yonthe ikethirwa ina maendeleo. Ki mucemanio juu, gavana nari na MCA o Kangeta, Mbijiwe Kairi, narari na MCA Ruth Kananu, narari na MCA Grace Kambura, na uria wari MCA igita rimwe wa Kangeta, Romano Mwito. Ngwataniro ni irejire kati ya gavana na ma MCA, na nandi turiuga maendeleo kabati kabati, maendeleo kusonga kusonga, maendeleo kaende kaende, monka kana ka Meru kombe kwithirwa ni gagutetheka. Gavana akuma au, netera moja kwa moja bwagwatana na MCA wa Njia Ward, Honorable Mwenda Ali, aria gavana aretete ku launch kwinjwa kwa borehole, aria mbayo, ndene ya Njia Ward. Gavana naraugire ati nogoka monka Meru County ithirwe ntura cionthe cina nduji, ontu antu betu ti athau, antu betu ni aiti ngugi, antu betu ni bendete maendeleo, antu betu kiria bakwenda ni support kidogo na thirikari ya county ikenda bomba kwithirwa ni bagutetheka. Burikane, ngari iji ya kwinja borehole ni imwe ngari iria inthongi ndene ya Meru County na Kenya. Ki thirikari iria iri yo, ngari iji keumbitwe kando, aiti ngugi baria barungamirite ngari iu baekwa kando, engineer uria urungamirite ngari iu aekwa kando, na kwethirwa tukicwaga antu kuuma mwanya mwanya, contractors mwanya mwanya, ikenda beja gutwinjira borehole. Nandi kwinja borehole ndene ya Meru County yethirwa ni biashara injumu na biashara expensive mono. Indi kuuma Gavana Kawira Mwangaza agukiria machine iria ikwinja nduji, ndene ntuku 25 nandi itukucigamba twi Meru County, twina borehole ithanthatu. Twina borehole ijiri Kiagu, twina borehole Ngandune, twina borehole Soboiga, twina borehole rutere rwa Igembe, twina borehole nandi irenja waja Njia Ward, na gavana ariuga ati nuguka monka ward cionthe ciithirwe cina borehole, na antu betu bakiona nduji cia kurima, cia kunyua na cia gutetheria gukururia matura jetu. Gavana Kawira Mwangaza ni mchapa kazi. Gavana Kawira Mwangaza ni mwiti ngugi na atikunogoka monka ngugi itu ndene ya Meru County. Igoro munini o gavana, Reverend Mutuma Ntwithingia, amwe na Waziri Mithika Linturi, ni baretere mathiko jaria jarari mass burial, aria turathika endwa betu Edward Mwenda, Stephen Mutwiri, Frederick Gikundi, Leonard Mutwiri na Mutuma Derrick Muchoi, baria bakwire ontu bwa mutino jwa ngari aria Athiru Gaiti, Igembe South Sub-County. Antu baba betite ki biashara yao ya miraa. Munini o gavana na araikitie rambirambi cia gavana wetu uria twendete, Her Excellency Gavana Kawira Mwangaza, na itukwira family ira pole sana kwa kuwapoteza wapendwa wenu. Tunajua ni chungu sana, tunajua ni wakati mgumu sana, na serikali ya Meru County imesema haitawaacha nyuma, itasimama na nyinyi. Tunataka kuwashukuru nyote kwa kutukaribisha. Nataka kuwashukuru gavana, mdogo wake, kwa kusimama na ile familia, na ndio tukianza haya maongezi, tulisema gavana na waziri Mithika walitembea pale hospitali kulipa ile deni ya pesa ambayo hizi familia walikuwa nayo. Tunaomba madereva wetu, wakulima wetu, tukue wakakamavu katika barabara, tusije tukafanya accidents, tuwapoteze maisha ya watu ambao wanaitwa breadwinners. Breadwinners baria bachwaga kamugate gi familia. Itu itumenyere bangi baria bautumira barabara cietu, ikenda twithirwa twina maisha jaraja aja nthigurune. Itukwira family ila pole sana. Murungu neke nkoro cia endwa betu antu aria eka endwa bawe. Kwa familia, pole sana. Tunasema, may the souls of those who have departed us rest in eternal peace. Kiumia kiki twitite, Gavana Kawira Mwangaza na thirikari ya county government ikethirwa na micemanio mwanya mwanya ya kwithirwa igitetheria maendeleo jaja ndene ya Meru County. Ntuku ya Jumatatu, gavana akethirwa slums, akieja na irio ki antu baria betu batina irio. Kiumia kii twitite, gavana akethirwa akilauncha miradi mwanya mwanya. Kwou batwe tukuromba mutegeri wetu withirwe ugitega, withirwe ukoneirite TV yenu, tukethirwa tukibwera mantu jaria thirikari ya gavana ni mama ikuthithia. Gavana ni mama akethirwa akipatina na antu mwanya mwanya, na atinogoka monka kaana ka Meru kombe kwithirwa nika kugunika na gugukara bwega. Turiuga mwaka juju tutina siasa, siasa icirathirire, gutina kumama, igita ria kunogoka nirathirire. Huu mwaka ni mwaka wa maendeleo, na kethira kwi igita Meru County igaitirwa ngugi ni mwaka juju, na iti ngugi ba Meru County ni bakwirwa. Gavana arithithia micemanio mugwanja, inana, 10. Ugwe nu umama kethira munene oku nagwita ngugi, utikunogoka, na waigua nukwenda kunogoka, nenkera nafasi uu mwiti ngugi ungi uria wakwenda gwita ngugi, ikenda tukiria Meru, na Meru yumba gwita na mbere. Meru yumba gwita na mbere. Narua itukurikana mawakili betu ba Meru County ni bakuthithia kithurano. Serikali ya mama ni kuuga ni eterete atongeria baria baejite kuthurwa. Ni tukubutambua, tukomba kwithirwa tugitaniria ngugi na mawakili, ikenda Meru County yumba kwithirwa antu ba Meru ni bakwona haki, na twina sheria iria cikomba gutetheria Meru County. Turikane kiumia kii kiakuruka, gukurukira partnership iria irari yo nthongi ya thirikari ya Meru County na mawakili. Kwi mawakili bathitangite thirikari ya Meru County, uria wario County Attorney na Solicitor General, baregerete itine, indi koti ni yaugire ni twithirwe twina County Attorney umweru na Solicitor General umweru, na tutingimba kwithirwa twina judgment ta iria tutina ngwataniro injega na mawakili. Nandi ni tukuuga kinya baria bakathurwa bakomba kwija kumwona gavana ni mama, ikenda kumba kwithirwa kwina relationship inthongi iria ikomba gwikia Meru County to the next level. Ni twiji baria bethairwa barungamirite show ya Meru County ni barari na kithurano gikithongi kiumia kii giakuruka, na kinya bo ni tukuba wish the very best atongeria baria barathurirwa baberu, chairman uria urejere, Bwana Ng'entu, ba Mzungu, baria barathurirwa be council members, Mwarimu Mwenda, ni tukubatambua bwinthe, ni tubwije team yenu ikeja kiumia kii twitite guchembania na gavana ni mama. Gavana niwe patron wa show ndene ya Meru County, na rais wetu William Samoei Ruto niwe patron wa wetu bado on a national level, na itukwona tukethirwa twina ngwataniro ni atongeria baba kuthurwa bonthe baberu ndene ya Meru County, ikenda Meru County yumba gwita na mbere. Batu ni tukubwira uria twekira wirane, Jumaa cionthe tukethirwa tukibwira kiria gikwenderea ndene ya Meru County, mwanka muntu wa Meru County ethirwe e informed, akimenya thirikari ya county government uria gwita ngugi, na ikenda tumba gwikia Meru County to the next level. Tutiaria nkuruki au, ontu yetu ni maendeleo, maendeleo jonthe tukabwira, aria kwina thina tukauga, ikenda tumba gukiria Meru County. Nia nkwenda kubwira ni bwega untu bwa kugwatanira na batwi, tutegareni Jumaa cionthe, ikenda tumba gwikia Meru County to the next level. Turiuga mwaka juju ni maendeleo kabati kabati. Mwaka juju ni maendeleo kaende kaende. Tutinogoka mwanka tuge Meru must be happy. Mumiru wonthe no mwanka ethirwa agikena, na serikali ya mama tunasema iko imara. Ni uuni mwaria munene wa thirikari ya county, wakili Hilary Sande. Twithirwa twina Jumaa inthongi.